So what's up mga idol, good morning, isang mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin dyan, lalong lalo na sa masulod supporters. At ayun, ngayong araw nandito kami sa Pangpang. Ayan. Kasama natin si Madiskarte mag-asawa. Yan mga idol, good morning. At si Idol Inday. Idol. So ibang paraan naman ang ating gamitin ngayon. Ibang Plano style, po, ibang plano. Kay ibang plano. malakas ang baka maglakas mamaya. May bagyo pa namang parating. Makulimlim mga idol ang ating panahon ngayon. Ayan o. So ibang style ang gagamitin. Bawat stick mga idol May isang kawil. may isang kawil. Yan Tapos May nylon. Iugsok lang ba? Oo, iugsok Ingana lang. siya ba? ipatayo na natin dito sa Pangpang. Pwede na. Ayan. Marami to. 18 piraso to. Tapos ipanglagay natin dyan sa gilid-gilid. Mamaya pag taib, balikan natin. So ayan. Bago natin simulan, muli pa natin tawagin ang ating Panginoon para samahan at gabayan sa lahat ng adventure nating ginagawa. At lubos puso pa tayong nagpapasalamat sa Kanya mga idol. Dahil sa walang sawang blessings na ating na-receive ngayong araw. At siyempre, ganun din sa inyo. Always kami nagpapasalamat sa inyong palaging pagsuporta, pagsubaybay, palaging panonood ng aming mga video, lalong lalo na po sa hindi nyo pag-skip ng ads. Maraming salamat po. At ayun, lagi kayong mag-iingat at God bless. Tara na, let's go. Do you hear that? My sanity about to break while everyone I know's out. On a trip, on a boat, on a lake. I'm tired of feeling all FOMO, babe. I don't even care if we stay home. Put our to-do list on ice. Crank the AC to 79 and make a little island right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender. Baby, slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. Till the sun's up Monday, we'll tell our phones, do not disturb. I got my straw hat, babe. And you can finally pull the tags on your Tommy Bahama shirt. Blue crush up on the 85-inch sound machine. When we wanna hear the ocean, I think everything we need is right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender. Baby, slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. Oh, this view of you, it's got everything I need. Yeah, the rooms, they're cheap. And if we don't wanna, we don't ever, ever, ever have to leave. Yeah, there might not be a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender. Baby, slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. On ice. Paradise is wherever we make it. AC to 79. Paradise is wherever we make it. Do you hear that? My sanity about to break while everyone I know's out. On a trip, on a boat, on a lake. I'm tired of feeling all FOMO, babe. I don't even care if we stay home. Put our to-do list on ice. Crank the AC to 79 and make a little island right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender.
I got a fifth of Patron and a blender, baby. Slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get a half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. Till the sun's up Monday, we'll tell our phones, do not disturb. I got my straw hat, babe. And you can finally pull the tags on your Tommy Bahama shirt. Blue crush up on the 85-inch sound machine. When we wanna hear the ocean, I think everything we need is right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender, baby. Slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get a half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. Oh, this view of you, it's got everything I need. Yeah, the rooms, they're cheap. And if we don't wanna, we don't ever, ever, ever have to leave. Yeah, there might not be a palm tree inside, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender, baby. Slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get a half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Too nice, all nice. Paradise is wherever we make it. AC to 79. Paradise is wherever we make it. I hear you been asking about me, where I've been and where I sleep. It's hard to find me if you really want to. Turns past that takes a cool sign. Same ball cap, same worn boots, trying to outrun the thought of you. But in this town the truth don't stop. You can't live in a town this small. You can change your mind but not your past. Every mile just feels like moving half. You can change my name in your phone. You can't leave in a town this small. I moved on but not too far, just down the road from who we are. You can change your hair, change your street, but you can't outrun the memories. Nah, I ain't mad, I just laugh sometimes. How love can fade, but this town stays mine. They say small towns just don't forget. I guess you're right about that. You can change your mind but not your past. Every mile just feels like moving half. You can change my name in your phone. You can't leave in a town this small. Every red light still knows your car. Every Porsche light still breaks my heart. You can back it up, girl, burn it all. You can't leave in a town this small. Don't go too far when it's written in the counting stars. I tried leaving, tried it all. You can't leave in a town this small. Yeah. Ooh. You can change your mind but not your past. Every mile just feels like moving half. You can change my name in your phone. You can't live in a town this small. Every red light still knows your car. Every porch light still breaks my heart. You can back it up, girl, burn it all. You can't live in a town this small. Yan. Dito tayo sa kabila mga idol. Ayan. Tapos natin lagyan dito. Pero may natira pa na... Ilang piraso ang natira, Day? Ilang piraso ang natira? Daghan pa, oy. Ayan. Bali yung nalagay natin 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12. 12 pa, bali may 6 pa dyan. May 6 pa na ilagay tayo mga idol. Idol. Okay na mga idol. Cellphone ko mga idol, nabasa na. Oh, may espada. May espada. Bakod yan, bakod. Binakod natin. Yun. Oh, may isa pa dito. Dito. Yan mga idol, update lang tayo mga idol pag matapos natin mag-arya. Ayan, tapos na mga idol. Yan, 1, 2, 3, 4, 5. Laka. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, plus 5 dun sa dulong bato. Ayan, bali 18 piraso. So ayan, may sobra pa tayong pamain. Kaya iuwi na natin. Tapos balikan na natin mamayang hapon. Ayan. So update lang tayo mga idol pagbalik natin. Ayan. Diyan pa tayo magdaan. Doon papunta dun sa bahay. Dun sa pinakadulo. Nandun pa yun sa amin. Yun yung sabi mo, may mga bangka na nakita ko na kanyan. Let's go. Balik na tayo mga idol. Ayan o. Diyan tayo galing mga idol sa yan ang bahay namin dun sa likod. Balikan na natin dahil hapon na. Anong oras na? 3:20. Do you hear that? My sanity about to break while everyone I know's out. On a trip, on a boat, on a lake. I'm tired of feeling all FOMO, babe. I don't even care if we stay home. Put our to-do list on ice. Crank the AC to 79 and make a little island right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a 5th of Patron and a blender, baby. Slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get a half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. Till the sun's up Monday. We'll tell our phones, do not disturb. I got my straw hat, babe. And you can finally pull the tags on your Tommy Bahama shirt. Blue crush up on the 85-inch sound machine. When we wanna hear the ocean, I think everything we need is right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a 5th of Patron and a blender, baby. Slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get a half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. Oh, this view of you. Hindi naman pinapansin. Ang daming makain dito sa isla. Limpyo kayo. Ha? Limpyo kayo. Limpyo? Kaya naman sa dagat. Aray. Ha? Meron kayo dun. Ay, yung isa din natanggal day. Tanggal yung isa oh. Nalaglag yung isa. Wala, hindi kayo nangalaglag yung ano na yan. Diyan mo tayo dito.
Na. Aday? Idol. Ari. Na? Na. Uy, bungkok day. Nalaglag na idol. Hmm. Baka nalaglag na yung Dali. iba. Bilangin mo ha kung ilang ano na yung kawayan. Nalaglag yung isa mga idol. Mga idol. Naabutan natin yung isa, nalaglag na. Buti na, hindi dinala sa laot. Mga idol. Okay. Ano po mga idol? Yan. Ah, Ang tubig. O ingat, i-chas babaw day. Isa sa nas babaw. Ay bisa. Yung unahaning una. Hindi pala isa dyan. Ha? mga Ay idol. naapod. mga idol. Mayroon din idol. Ala, muntik na muntik na matanggal idol. Sus! Napot mga idol ke. Ala ka, gise. Bitas. Kanina pa siguro yan si ano. Kanina pa yan, buti lang nabutan mo. Laban ba? Dalawa. Mamaya na namin yan ano. Ligpitin na natin mamaya pag ano. Ayan o. Ligpitin mga kaidol. Ligpitin na natin yung mamaya. Kasi magkagulo yan dito sa banyera. Uy, ito mga idol. Meron day? Ah, okay. Laban mga idol. Oo. Laban mga idol. Puro ganyan. Bungi po. Ay, mga idol. Pagkaso na mga idol. Idol. Linya lang mga idol. Ano yung ligpitin? Yan mga idol. Yay. May isda day. Tawa. Oh, dong. Ha? Indong? Indong? Okay. Patay ka diha. Pasok sa lalim mga idol. Ha? Pasok sa lalim. Na, matanggal? Hindi. Tanggalin mo rin yung indong kung mayroon. Ha? Tanggalin mo yung indong. Pasok sa lalim. Indong nagkain mga kaidol sa isang kawil. Di ba natin mas indong? Hindi po, idol. Hindi makuha. Nakuha. Ano, ito nga idol, sablay. Indong sa ilalim eh. Sabit. Ayan. Uy, ito meron. Yun na naman. Mga idol. Paulam mga idol. Ganun pa rin. Ano, ganun pa rin. Maganda yan sa bawan dahil makulimlim yung panahon. Ayun, prito tapos Ang sabay prito. gulay. Makahigop tayo ng mainit-init. Prito. Sabay may ano, may Ganyan talagang isa ang madami dia pag mga pang ang ano, mga batuhan. ilang ano yan, isa, dalawa, tatlo, mga idol. apat, Lima. Sabay yung isa. Mga idol. Yung nailot, ay yung kawin. Ay, tapos na to. Tapos na yan. Tapos na yan yung ano, kanina. Oh, yun o. Kita mga idol. Kita. Yun na naman. Uy, ganito na naman Ganito mga pa rin. Wala, ganyan pa rin. Pag 60 ang kilo man ang gipili. Ito mga idol, gana din. Mumurahin. Murahin lang. Ambakan taga din. Mamaya na yan natin ligpitin. Para hindi magkagulo sa banyera. Yan, nagkagulo na yan ah. Parang ikis na yan ah. Okay ka, murag na anak day. Hintay day. Okay. Ikis na ah. Lapo! Ha? Lapo day, meron day. Lapo! Agi, lapo day. Ala, day. Dagdagan natin yung tubig. Okay. Lapo. Lapo day. Okay. Ayan na. Lapo mga idol! Brown. Brown lang no? Brown lang. Pero okay na. Okay na yan. 300 yata ang kilo pag brown ya. 300. Yan. Lapo mga idol. Ano? Grabe. Size. Size. Size pa yun.
Oh, pag 200 ang ano, 300 ang kilo din, nanay 150. Ay mga idol oh. Asa ka mga yung 150 ron. Yeah. Okay. Chalala. Chalala. Ano yung usa day? Kanang usa kana Kanang usa. kanang ikis ng mga idol. Naupog mga idol. Kanuping? Mayroon din mga idol oh. Oh. Kanuping oh. Nakaumpisan ng kanuping. Pangalawa. Mga idol. Yung mga idol. Kanuping. Yung isa na naman. Nag-ikis-ikis na yun. Uy! Agad! Laki mga idol! Agi! Agi! Dako na! Ayun ito na! Napo! Agi! Ang laki mga idol! Dali baka matanggal. Ayun na! Anong isda yan day? Usta sana. Ha? Mga idol! Sweet lips? Ha? Agi! Ang laki! Sweet lips. Agi day! Oh! Laki Chamba. mga idol! Chalala day! Chalala! Chambang sweet Laki lips. mga idol! Ano? Daan na pala tong ganito mga idol. Walang gastos mga idol, lakad lang. Lakad lang. Krodo. Dati ah. Yung mga idol! Tis mga idol! Tigas ng ulo mo ha. Yung mga idol oh! Okay! Laki mga idol! Ito ganito ng tubig. Next target na naman tayo. Ano yung iba? Yan ah. Ilan pa yan? Walo? Walo? Ay, May 5 pa sa dulo, may 3 Siyam? pa tayo. Ay, Siyam? 4 pa dito. na. Meron na naman mga idol! Ano? Na. Dako day. Kanuping. Meron po mga idol! Grabe. Ay, Muga na day nani day. gana. Kaso maproseso lang talaga. Oo. Yung mga idol oh! Ang ganda to pagbantayan. Dami na mga idol! Bantayan. Pagbantayan tapos pagkatapos pain na naman ulit. Painit. Na. Umuwi na yung bangka o galing na auto. Kasi uwi ano. Hapon na kasi. Meron mga idol! Meron po mga idol! Sumatusok ka dyan. Lupi! Dami mga idol! Ando na! Agay! Sakit! Meron mga idol! Yung isa. Na. Meron wala? Na. Tapas! Ha? Takas? Sabli mga idol! Sablay mga kaidol. Ano? Ayan oh. Sablay. Sabli! Yung isa. Na.
Yan. Mga idol. Luping. Kinuping. Wala idol. Mga idol. Laban. Sukul. Mga idol ah. Luping mga idol. Pando na. Walang kat-kat yan mga idol. Diretso na yan. Diretso na to. Tuloy-tuloy. Mga idol. Yan, 5 na lang ang tira. Wala pang ano mahalin Isa pa lang Isang ikaw pa lang alka. Nakaraan dito tayo, nakahuli tayo ng grouper. Buker dito. Yung kitang yung ginamit natin. Oo. Hindi sa kabila yun. Sa ano na yun. Sa kabila. Alay. Doon mga idol. Ha? Sweet lips. Sweet lips rin? Dako. Ang liit mga idol. Mga idol oh. Mga idol. Mga idol. Lips. Dalawang sweet lips Paldo na mga idol. Ano? Tapos na yun doon mga kaidol, tapos na. Ito na lang natira. Mga idol. Apat na lang. Dapat na lang. Dapat na lang. Ha? Laki mga idol. Ang isda. Oh, yun oh. Okay. Dako jud. Hindi. Tapos matagal. Dali mo. Laka. Agki ka laki. Agki. Okay. Laki mga idol. Kalaki. Okay. Tiger. Tiger grouper mga idol. Hindi pa sakali. Laki mga idol. Tekan mo. Laki tiger grouper. Laki mga Nay idol. kutsilo day putla lang day tapos igai dira. Ayaw putla lang guys layo. Dira tapos igai dito sa kuan kay basig mulayat. Dira ka malukso. Sana yung kutsilyo. Wala man tayong dalang kutsilyo. Ay, naran na. Dala. Ayaw pa play. Yan. Sige, putol. Ugas ah. Sige, tigbasin mo. Naita. Ay, kayo. Kung siguro na human ako sa liwanag. Odi wajud na igo. Ora ya. Ora. Wala na. Wala na mga idol. Tura. Allah. Takas na. Katakas na. Ika. Kalaki nito idol. Putla, tarungan. Kaya kung gihawa ka na. Yung mga idol. Tali. Kalaki mga idol. Mga idol. Ini dek tali dira pura. Paldo mga idol. Paldo. Ika. Paldo. Ayaw talagang pahawak Paldo mga idol. Paldo. Tura day. Day. Tura. Grabe. Mga idol. Kay. Kalaki mga idol. Kaya nagkapit mga idol. Laluyan na. Grabe. Baka ganyan pa na kuhaan sila paghawa ta. Mo na luya nga, di mo na maano, di mo na pahika papit. Nah. Nagula na. Ika. Okay. Punasan muna natin mga kaidol. Ika. Muli naman mga idol. Dako. Islawan. Ika. Islawan. Yung mga idol. So, suka na malikot dyan. Kalaki mga idol. Mga idol. Wala sa banyera. So, wala man lang, isang piraso na lang. Ay, dalawa pa. Dalawa pa. Isa na lang yata. Ay, dalawa.
Nah, naday. Idol. Ha? Bukan. Meron? Kanupig. Kanuping. Idol mga idol oh. Is mga idol. Mga idol oh. Oh, isang praso na lang. Ang lakuha do. Buruk mo yung tiyan. Kanina pa siguro yung nahuli dah. Buruk yung tiyan. Isa na lang mga idol. Meron? Ikot mga idol ah. Sabit siguro. Bukan mga idol. Ikut-ikut. Ang dami na mga idol. Mga idol oh. Ayun, kamang. Slawan. Selawan. Purpang. Kali ka boy. Sus. Daming mga ano ito idol ah. Ngayon lang natin nagawa pero idol, pero jackpot agad. Ayun mga idol. Pandok. Wala na mga idol. Ayun, Wala. ligpitin na natin. Oh, ligpitin natin. Mahuli oh. Mga idol, ayan oh, tapos na natin lahat anuhin.